Hola amigos, el día de hoy nos toca la aplicación del insecticida Mis Diamantes del Campo. Por ejemplo, ahorita vamos a matar al picudo. Digo matar porque no hay otra manera más que decirles, ¿no? Pero no es cada rato que le fumigamos esto. La vez anterior le fumigamos con el Benfurol, entonces es un buen producto. Pero ¿por qué ahora, Marcelo, estás fumigando con el nácar? El nácar es otro producto muy bueno también que suelo utilizar. Primeramente no fumigo con el Benfurol, es porque al fumigar con un solo producto todas las veces estaríamos creando una resistencia en las plagas, amigos. Entonces, bueno, eso creo yo. Y claro que aquí en mis videos todos podemos interactuar, compartir lo que a usted le funciona, tal vez, o preguntar lo que tal vez no sabe, mi estimado amigo, ya que nosotros tenemos el asesoramiento de profesionales en el tema de la agricultura, ¿no? Así que vamos a continuar con este procedimiento y a la vez también voy a sembrar unas matas de plátano, amigos. Ya, ahora sí voy a agregar el químico. Bueno, aquí ya le estoy sellando el frasco. La verdad es que ahorita no tengo quien me grabe mis diamantes. Mi esposa está ocupada por allá haciendo el aseo de unos colines de plátano. Entonces, ¿cuántos centímetros vamos a ocupar de este nácar para matar al picudo o al mayón en nuestra platanera? Este insecticida vamos a poner 100 centímetros por cada 20 litros de agua. Y le he puesto 100 centímetros, amigos. Esa es la medida estándar que se utiliza en nuestros cultivos del nácar. Y hay muchos productos que poco a poco les iré mostrando, como ahorita, por ejemplo, les hago un pequeño adelanto. Ya los tengo conmigo los productos. Ya me están florando las matas de aguacate. Más sin embargo, aún no me atrevo a decirles, mis diamantes, podemos de esta manera. Ya llevo un par de años haciendo el tema de podas. Pero el manejo con químicos recién lo voy a implementar en el aguacate. Entonces, también no se pierdan, vamos a estar compartiendo mucho contenido de alto valor, un profundo valor quizá, para que usted también mantenga la sostenibilidad y el buen vigor de sus plantas, amigos, ¿sí? Entonces ya les de estar compartiendo mis experiencias, cómo me está yendo y todo eso, pero es para un bien común, ¿no? Para juntos aprender, amigos, ¿sí? Así que bueno, ya me voy a poner a trabajar ya. Aquí ya estamos llevando las matas de plátano de seda también. Miren, aquí tenemos de la seda. Yo le voy a sembrar así mismo como está en mata, ¿no? Estos colines son espada, son muy buena semilla. Tenemos que limpiarle bien y al momento de sembrar tenemos que desinfectar los hoyos, como lo van a ver, los hoyos y también la pata de los colines, ¿no? Tenemos que limpiarles bien esta parte porque aquí se sabe esconder el mayón, el gusano. Entonces con el veneno que le vamos a poner con el nácar vamos a desinfectar muy bien, amigos, ¿sí? Eso tenemos que estar bastante pendientes. Listo, amigos, ya he cortado ya los colines o las semillas para sembrar lo que es en plátano. Bueno, como parte del proceso, amigos, ya estoy aquí en las plantas. Miren, aquí ya le estoy aplicando el insecticida y desinfectante a la vez, amigos, ¿sí? Entonces, con este insecticida que está bien cargadito, no creo que queden los huevos del picudo o del mayón, ¿no? De esos gusanos. Entonces, con esto, después ya le vamos a proceder a hacer los respectivos hoyos para irles sembrando, amigos, ¿sí?
Entonces de esta manera es que nosotros hemos sembrado siempre y vean, miren la calidad de plátanos que hemos tenido. Como les digo, nosotros no fumigamos que es cada 15, cada mes, no. Yo por ejemplo hace el último video que les subí, creo que fue en noviembre, el tema de la fumigación de esta, ¿no? Nosotros fumigamos cada 2, 3 meses, le hacemos una pasadita para lo que es el picudo, amigos, ¿sí? Entonces no es que fumigamos cada quincena y todo eso, tampoco es que le odio tanto a la naturaleza, amigos. Mas sin embargo sí tenemos que preocuparnos un poquito, al menos si queremos cosechar frutos, ¿no? Eso, bien lavaditos también con veneno. Ahí sí, podemos sembrarles bien desinfectados ya. Bueno amigos, pues siguiendo la secuencia del proceso, como es que sembramos nosotros, ya una vez que le hacemos los orificios, los hacemos de entre 30 y 40 centímetros de profundidad y como saben ya están previamente desinfectados con el insecticida adecuado nuestros colines. Ahora sí vamos a proceder a hacer el tapado de los mismos. Eso, una vez que ya lo tenemos puesto bastante tierra en la pata, es necesario dejarlo bien compactado, mis diamantes del campo, que no queden burbujas de aire para que la planta no se llene tampoco de microorganismos que le llegasen a podrir sus raíces. Entonces de esa manera ya tenemos una muy buena siembra, amigos. Ahora sí vamos a continuar con el resto y ya está. Bueno, mis diamantes, y es así como, miren, hemos terminado de sembrar ya nuestras filitas de plátano. Bueno, aquí en el campo, por ejemplo, aquí hablando por mi persona, como no se siembra extensiones grandes de estos cultivos, aquí lo único que sembramos es por ejemplo, para los animales, para las gallinas, por ejemplo. Para nosotros también, más es para los animalitos. Entonces aquí así se va complementando día con día nuestros huertos. Es igual como sembramos la yuca, tenemos camote, tenemos igual los pastos de los cuyes, tenemos muchas cosas, plantas de aguacate, plantas de tomate de árbol. Y así, mis diamantes del campo, miren, se va completando día con día nuestros huertitos con la bendición de Dios. Igual, si usted vive en el campo, váyalo sabiendo que si usted nunca siembra, nunca cosecha. Y estar nosotros esperanzados a que porque uno tiene un ingreso, un empleo, yo comprando, a mí me sale más barato. Por un lado puede ser, pero por el otro lado, lleno de humildad, les digo que no hay nada más satisfactorio, no hay nada más hermoso. Miren, que uno tener, miren por ejemplo esa seda o ese plátano, viene, coge su herramienta, su machetito, lo corta y se lo lleva, miren, para sus animales o para que lo madure en la casa, que se haga un buen batido con leche, amigos. Entonces es ese mi consejo. Siembre, tiene una propiedad, un lote, vive en la ciudad, siembre unas plantitas, que esas plantitas a lo largo del tiempo, con la bendición de Dios, si usted le cuida, le presta su tiempo, su atención, le dará un fruto, amigo. Deseándoles un hermoso día. Y antes que nada, a la gente linda que apoya a Marcelo y el campo, sí les pido encarecidamente que nos regalen ese like a la página. Día a día estamos creciendo más. Mil gracias por reaccionar, por comentar y compartir todo nuestro contenido, amigos. Que Dios les bendiga. Hasta la próxima.